Eka Alit Kirana ring rahina dibi ngamargiang makudang lomba peragaan baju kreatif miwah mewarnai burung Garuda. Acara sane magenah ring wantilan Gedung Pers Ketut Nada puniki kamiletin olih 42 sisia TK Alit Kirana. Pamargin lomba peragaan baju kreatif miwah mewarnai burung Garuda kakepah dados tigang kelompok belajar, inggih punika TKA, TKB 1, miwah TKB 2. Ring pamargin puniki, para sisia TK Alit Kirana kasarengin olih reramanipun antuk ngaryanang busana sane nganggen tema kemerdekaan. Acara lomba puniki taler kadagingin makudang pawai ring wewidangan Gedung Pers Ketut Nada, fashion show saking para sisia, taler lomba mewarnai burung Garuda. Kepala TK Alit Kirana Ni Putu Hermawati nyobiahang tetujon ngamargiang lomba puniki wantah antuk ngenangiang rasa tresna miwah semangat perjuangan majeng anak alit. Kaptiang, malarapan pamargin puniki, anak alit sida ngrasayang indik perjuangan. Ring pamargin lomba mewarnai, nyarengang anak alit mangda uning indik lambang negara miwah warna-warninnyane. Saha taler peserta didik karsayang sida nincapang rasa semangat perjuangan kemerdekaan negara Republik Indonesia. Rangka menyambut Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-74, TK Alit Kirana menggelar lomba, di antaranya lomba menempel gambar burung Garuda Pancasila dan lomba berbusana. Agung Rai, Bali TV.